Duniyair taallukotor mazé añára barbar fúni balanced power or babote. Balanced power hoóde duniyair mazé ze honó ekkán decóre eddúr bolola bointo nodon, zaáte dec yíane oinno decór uore kobza zomai fare. Añára uzón hísabe sinta gorí, edda háttú bicí boro óiye dé óile ar edda háttú yó uzón ókkol tulí diyóre balance gorón. Endilla Cold War or thaimor mazé Amerika adde Soviet Union e power ore balance goijjíl. Aziya duniyair mazé yó Caina adde Amerikaye same ham gorér. Ezzone zodi bicí powerful ekkán jinis banaiyé dé óile, ar ezzone yó same endilla ekkán otóba yáttun aró bicí powerful ekkán jinis bana, zaáte borabori gorí fare. Endilla zará borabori gorí nofaré dé dec ókkol asé, tará NATO r dóilla alliance, European Union or dóilla union ókkol banai borabori óibolla cesta goré. Balance power yíanor faida óilde, yíane of course larái ókkol ónottú basai fare, kintu yíanor guná óilde muhálifot ókkol bicí toiyar ó. Ar ze duniyair mazé zedún elle alliance, ettefaki ókkol boinné, yáttun aró bicí muhálifot ókkol foida óiye. En mani baçír mazé hoitó sailé laráiyo nofúrar, fozzato nofúrar, kintu alliance banaiyó nofúrar. Aziya añára Middle East hoó, Afrikar mazé hoó, Asiar mazé hoó, zedún gura gura dec dóngco óiye dé dekí, iín beggún óilde super power dec ókkolor power balance gorónor notija. Baçír mazé balance power ore buzíto mone hoódde óile, balance power hoóde yián ekkán endilla rasta, ziyánore de asé super power ókkole estemal goré, ziyánor notija cóñço cóñço dec ókkol dóngco ói zagói. Yián óilde bottoman duniyair hákikot. Aziya lla eddúr, acá gorí ar uggwá video r mazé very soon dahá óibo.